Hayung gwnangwini lockdown wng tongphuru Tripura hasteni Tiprasarok boro boro jwngjal manwi tong, bahai khe tong, bahai khe cha, aborokno naituklaimani. Tinini chini kami wngkha Panisagar Bidhan Sabha achokthaini bisingo khopjaknai Damsora RD block ni Khudungsai kami, Uttomjoy para tai Nilboson parani takhuk tei bukhuk song bai malainai. Tiprasa amchai hinkhe no lama kwrwi, phirang kwrwi, nwngjaknai twi kaham kwrwi, sak hamni sep kwrwi, rwngni kaham khe sep maya. Oborokno tei kwtal khe sana nangya. Thablong chogwi, muya phuywi, bolong thailik rwui chaui, ok supungwi tongwi tonglaimani kokthoma chwng mankha o kami kaithamo. Norokbo khwnadi, tinini chini naitukmungo Tiprasarok haphangno tamo sahar, lukurokno tamo kok kwchar. Hambai Kok Tripura nai tongnai khaphangni takhuk tai bukhuk song, tabuk chwng sok phaikha, norok jotono saimano. Tabuk chwng sok phaikha, Panisagar Bidhan Sabha Kendroni bisingo khopjak, Damsora RD block ni bisingo omo wngkha Khudungsai kami. Omo wngkha Khudungsai kami, chwng lukurok bai koklam salainai. Ao, chwng jotono saimano, ha gwnangwi chwng jotono tabuk saimano je COVID-19 corona virus bai tabuk lukurok belai poroi poroi nangjak, hai phano chwng tongwi manliya. Lukurokni khorangno tisana bagwi borok chwngno kwcharkha je, o kamini lukurok lockdown ni jora bo bahai tong, bo bahai cha, eba borokni jwnjalno twiwi chwng koklam salaina phaio lukurok bai. Tini oro COVID-19 chwng Tripura o tabuk 800 ni saka lai thangkha positive, phiyaba chwng miya chwng social media twi khwnao je khoroksa langma cholangkha chini takhuk Tiprasa, Tiprasa khoroksa. Hai phano chwng o lockdown ni jorao phano chwng lukurok bai koklam salaiwi, borok tini chwngno tamoni bagwi nuhun chwng salainai. Khudungsai kamini belai jwngjal kwbang oro sakha borok, lai thanai lockdown ni jora haphang, Tripura haphangni government ni bisingtwi o borokno regani kam rok rijak kha, phiyaba o regani kam phano borok je jaga 30 din tango, o jaga borokno 5 din ni payment rok rio. Oboni bagwi chwng phaio. Kai oroni lama hamya, twi ni biyal nangjak, tai oro lama kwrwi, khai APL, BPL card tong phano, government haphang ni bisingtwi COVID-19 ni jora borok ni je free ration rok rinani obo bo rijak ya hin chwng lukorok ni kok silsamung. Phaidi chwng, chwng bai baksa norok kwrwngwi tongdi, Kok Tripura nai tongnai khaphang ni takhuk tai bukhuk song. Damsorani Khulungsai kamio haphangni rohorjak joto sep saprokno Tiprasarok manya. Sep sap thangwi sogwibo amchaini luku adong hwnwi leader tongnairok bai khaksa eba ordek haya khe ba baknai khe bagwi twlangjakmani manthaino riya khaijakmani koktwmarok sai khwnarma bai abo hairokbo da haino khlai manlai chaya chukya Tiprasarokno o bukcharokno uanalaimani chwng. Puila o, Kok Tripura chini ba o, chini bipod apod no chubanani phaimo ang borok no hambai rio. Khe aini mung khe Donamoni Reang, bo Khudungsai para, Damsara RD block ni under o, panchayat khe Kachari, ADC village. Hwnkhe chwng boro o bo lockdown ni bisingo kaham ma khe sorkari ni je kangal gorib chaya chwrang bo panda je facility rima, abo chwng kaham khe maya, khe biskango tere bodoi somoi klai phai phuo o chwng kaham khe tere maya naima ang chaio, wngkhe twi supply chwng nangmo, wngkhe nok pho sorkari riya khe nije tang tongmaya khong tongnai rok bangma tongo, aborokno sorkari doye chwngno inquiry kheye rini wngtho. Wngkhe ang bodoi kotma kaham ang chongkhokye samung panda o Kok Tripura no ang rimo, joto tini chaya chuya lengpai tongnai rok bo panda o ang uansukye rimo. Bono against kheye keha ta o BJP ni neta keha ro samung tongnai tongo Khudungsai ni. Abo bungse Ang no Blomruk bai link wngkhe Blomruk jogajog kheye misil khainai phuk ma phungye bodoi khe ang no kau ampamo, tere brang bo le hamya mase biskango le je ang no sa teng bakya, sorkari bono kaham ma khe chwngno mokabila de kherinai na ma khenai, bono sorkari bo hai kauno lasokni wngtho. Khe MLA chwngno field o cham chumani kok ya je bung samo. Jokhon abo election ni sade sani swkango bung field visit kheo, arphuo bung sao. Jepho chwng se maiha khomata wngha hinkhe chwngno joto nrao chuba khe jokhonni vote tukeye chwng wngha hinkhe phuaye khe para para o tain chalaiye chomoka khe jini santi khe jonogono arkhe hiyaoye paloknai. Ari hinkhe kosemo jokhonni election ni result wng paiha, BJP sorkar phaiha, hinkhe mung thangha tere keha mung thang wngye bini thing se bo phan abo de khe account o ha thangmi, ani thing ha phaiya ni ang chari, arkhe lugo proja no ang chuba mai thing khorso kwrwi kha wng tha. Ari se kau phi saye phuai, horni hotham chok bisingo se bodoi khe kau phi sao wngbaye. Bodoi khe kau phi sa tongnai ma, field tongnai ma tong sing khe chaya chuya, kangal gor brekhe thangnai. Wngkhe bung MLA wngma le bini area o bung le abo bini area bsing ni borok no, jonogon no bung le paloknai panda se bung le keha daityo laiye bung le samung tangnai hai se. Khe abo se bodoi khe field o tong sing khe, ta o abono kaham khe chongwi nai khe bo corona le prithibi manangni mnu si kri ma tongo. Aboni slai se kri thai le bo jaga borok no se kri thai. Wngbo ye state sorkar hoite Bharat sorkar jorao ang kabang chuo. Ang Hindi, English ang akhe maimo borok wngya, abo wngkhe ang Modi bai sopho se salai mchuo. Bodoi khe philnai mano neta o kuno dingo ri ma kwrwi ba neta o bodoi khe wngkhe borok saka o muha se borok no sasti rimar, abo doi khe ain khuikhlaiye riya mchuo. Wngbo ye wngkhe MLA hoite panchayat ni je daityohin, block hoite panchayat boro pho, boroni kormi rok abo doi khe hamya jonogon no palokni chongya, nijeni bohok no, nijeni nokhong no chuk naio. Abo doi khe ta o pho para o muha pho Rokhodungsi para o pho, para o dabi dawa jekuno facility muha pho sa pho khnariya, joto se phai de tong, phaiya de tong, borok mong se bsing bsing kau si salaiye, salaiye, kau chalaiye, kmajat borok buktwi office o tini application rwnai borok kma khe nai khe borok mong se je dabi tongmo le borok. Acha, mama nini mung kma? Jolendro. Jolendro. Para khe? Para khe Khudungsai para. Khudungsai para. Khe bo Uttomjoi para ne? Bo khe Uttomjoi para. Uttomjoi para bo para khamo bosik suk kala? Prai tong o monchi no sani ha. Mchu phiye, thwi phiye, su pho mchu phiye, bora rasi wng na. Bora rasi. Hinkhe paimono ha, chini brung le. Asa porjonto para hokra se bo. Khe ro khokchwi moro le kma kma? Khokchwi moro ba ekdigi ma chaya mani amo to bo to hokol sorkari le joto kichu ri no rio rega ni wngpho tau sadui je rega tangnai rok je leader wngnai rok ada baki ada le je mung siya borok bagra no sungya ma pho borok se demand kheyo. Bo lockdown ni jora tang. Bingtai biaram bo covid, corona virus mai nai phano bangru bangru. Khe boni msero chwng to je thing jaga thang chwng berai tongmi sio. Ma chaya ma se ching kung bara le bang ba. Khe ta on jora o le ro nani para roni bro boding khe wng tongnai mara le bekhe tang chapai tong bo lockdown jora sorkar ni kuno sahajyo maya o. Bo lockdown ni jora o je ma chaya ma le ekdom ma chaya no khatung sora rok obosta hamya. Yak yak thai wng chanai jaga pho kwrwi, tini haskam bo bai maya. Thaiphung rok rulai jao, tha rok cholai jao kheno, bodi kheno chalai pai tong. Sorkar o chwng sarung ya no ha BDO abo no chwng sa pho, abo dei khe ni ma, saijo khe ni ma. Sa nari ya. Abo dei rok pho chwngno sa nari o. Abing khe chwng list riha je APL khe wng tongnai rok. Jobori obosta kwrwi tini card tongo, card tongye 12-13 jona aborok card kaham khe wngnai ma rok. Borok le khe abo dui rok bai le 25, 20 kg bai le hapta le thang phiya ba. Abo dui khe wngnai rok tha chauye, thaiphung ru chalaiye, abo dui khe se tabo chini obosta khe wngpai tongo. Je bo lockdown le puisa hamuk, majama puisa hamwi le sapung maya. Ada ada le saisi ba mainai rok pho saisi ni rwjaba. Abo dui rok khe 50% borok khe bok lalio je leader nai rok. Mane leader rok bai? Leader rok. Leader le ma butwi party ni leader abo? Party leader ba BJP ni taule bortoman borok chole tongo ba. Hinkhe bank o thangwi update khe ni hinkhe bo update khe ya. Hinkhe taule sudu puisa ma sa nare o, hinkhe regan de ha pho siya. Hoito ba borok government ni rang majama sitawa pho siya, abono 50% rok khe lapai tongo na bo chini Uttom Joy Gausa bo phone tho, Khodong Soi phone tho, bo dui se chini rega de ha. Hoito majama 50% khe rega ni sitao hiye borok khe. Rang rimai sing khe swkang no pho yagu khemaio, yagu no pho swkang khemaio. Ar khe ye borok thio khoma ta tongo na. Je abo khe borok bai kwrwnglai tongnai khe no humaio, are khe maiya. Je yagu klai tongnai le yagu no klai tongha. Abo dui khe se chini bo elaka o chole tongo. Omo ye lockdown ni jora o. Lockdown ni jora o. Tongma de, tao to lockdown jora ba. Khe sara purthimbi manang no lockdown chole tongo. Aboni bisingo chini Tripura. Ka tini se kaham wngya. Khe bodi rok chwng samchumo kau khe, khe je nuk mainai rok pho, ada khe maijao, ada khe maijaya. Je mwkhang na khe aro thang ye, mile ye, party bai mile ye, jogajog mainai khe, abruk khe mainai. Abruk ya khe maya. Khe gorib je samaya kumaya le, gus rok rimaya hwnkhe, borok le nuk pho mai siya. Gus saim de? Gus saim. Abo khe o bo kerani khe tai kanai ha. Mamung tang se o bungno sakha mai. Gus saimi? Gus saimi. 2000, 3000 rimai khe numai nai. 3000 rikhe numai. Maio. Are khe maya? Maya. Abo dikhe o chole o naro o. Je khe abo rimai nai rok le mai no maio. Neta rok no pho de ma bo rang? Neta rok pho saio. Neta rok no pho sa se beng ri din khe mario na koi. Khe rega ni twi bo rega nang ro chwng khlama ni khe rega msa bo lockdown jora sachu rega ma tang hala nang? Ko lockdown jora o salnwi de, waha de, sa phai khna. Hwnkhe abo fishery mai lai pa, abo pha baki bak khe se ma khiyo. Rang rok pho bak lai ma lao himo. Kino baki bak no ha. Baki bak de. Baki bak no ha. Nang 10 din tang khe, khe bad baki saltham tang khe saltham ni baki bak ma khe nai. Khe bono twiye nang keha su DM staff rok no ba block rok nang bodi khe, nang no bodi khe rang rok akhe la, nang sama rok kwrwi de? Abo le kwrwi. Nang mane likhito khe nang samo kwrwi de? Kwrwi abo rok le, saya kho. Chwng le abo rok le siphiya ba. Khe tek mak ma sanchu sagadi nang khokchimo rok. Khe ang bo ek bo para o pho twi supply chwng pho mai chuo. Beng kho le mai tong ba o chwng nilboson rok le. Khe chwng pho abo di khe bebosta khe ma chwng pho sakha tong jao. Mai khe sorkari rijak khe. Khe sorkar ni simi o nwng ma kok ma cha inchu bo lockdown ni jora khokchwi khokping tongmo chini kok Tripura ni chini bo chini khupor thumnai rok ni o nwng ma kok cha inchu nwng sak chai chai gali nini. Ang chai mchumo khe chwng pho bo je APL wng tongnai rok pho BPL khe ye chwngno pho mairung beng bla. Chwngno pho free ri nang tho. Abo chai mchujao wngkhe bo lama rok hanai ma bo hinching le kasanai pho sasta gori jaba. Abo dei rok pho mai chukhi jao. Khe bo nok rok phono beng bla chwng pho mai mchuo. Abo dei rok chwng khe chai mchujao khe che pho chwng bono sorkar no saijak khe thwimo khe chwng pho beng bla ma ma chanai ma ba chwng pho gori ba. Abo dei rok chwng pho sa mai mchuo na. Abo sa no ang sajao. Khakchang. Sai kwrwi saksuk makthamno buini aro solok ari khaiwi, samung tangwi yagul suwi chai ma tongphano kha riyoknai kwrwi. Amchaini leader rok, amchaini luku adong rok, rega samung khaimani manthai rang rokno sudano khai narwkmani. Abohaino silchajak kha bukhuk Khonoboti Reang bai. Phiya haphangni thani BPL ration card no khobwi nok khungsa sanjajao. Phiyaba wai kwbangma sanwibo tabukbo rinaibo hwnjakya kho, rwbo rwjakya kho bukhuk. Khanadi boni khuktwi. Ai bik nini mung kma? Khulabati. Khulabati. Nini card le, ration card le kma no? APL de, BPL de, Ortodoi de? APL. APL. Mairung rok le msa maija hala? 15 kg. Bo lockdown ni jora o? O, tini wainwi chuk maija kho. Khe bo tok phai nuk phaimo bo nini nuk rok le nung waiha pho sorkar thing nuk rok pho maya kho de? Sainai sainai ama tabo Ramoni bai rinai rinai hamo no riphai riya. Bo rega rok tangmo phano baki ba hiya tangmo phano baki ba khe jaha. Khai bai randi bata rok maima phano rega ni mai mihi baki ba baklai he jawai la. Neta rok bai bakla. Ramoni hinai bai. 15 din. 15 din tangmani. Khe ta o nung bekhe bekhe cha tong hala khe bo lockdown jora o? Ar no koi cha tong jaha, bo mairung chung koi masak tham, maima bai no tukruk mukruk khe cha tong jaha. Sorkar singo kuno saijo rok maya de? Saijo pho maya, maha pho maya chuna. Je maha pho maya kho tak pho? Nok pho no nai dai no bosta khe tong jawa ni. Khe aphi rok le khe suk kaja? Wngkho tham. Wngkho tham. Khe sai khe thwi tha? Kaklai tham. Kaklai tham, acha. Khe nung sorkar no kma kma chainchu nung, kok kma nini osubida nini khokchimo bo lockdown ni jora o ma chaya ma nangya tau tokwi lockdown thamo ba samung bwtang khlai kwrwi kma khe kma chainchu nung? Ane nok pho mai chujao khe ma chaya ma nang khe free mairok pho cham chujao ane. Mane Antodoi wngchu ne? Antodoi nung Antodoi card wng ane at ko de? Khakchang. Rang riya khe nok manya, saitham saibrwi rang riya hwnkhe nwng haphangni nok manthai tongwi bo nok rwjakya. Amchaini leader rok bai obaino silchakha. Khudungse kamini takhuk bukhuk song, phiya haphangni thani nwngjaknai twi kaham, lama, nok rokno khobwi chukya nukhung rokno BPL card khai rinani bahaino sanlaikha Kok Tripura no. Acha, khokchimo rok ma sagadi. Ako khokchimo no nok bo bai jaya khe, biha nang khi thaima ba ni khi nok pho bai phi jaya. Khi khochao pai rw mano, ning le mung kroi hin photo rok bo pai tina mano, abodi rok mai jaya, je ang sanchu jamo le ang mai jaya, ang jamo no sajam ni hin phaijam no ha ba ang khai kosto khe tongo. Bagra no sain kho jaya phaijam si ta. Kebo lockdown ni jora bekhe bekhe chapai phi tong hala nang le? Ako tam tam bo ma tang phiya, baire bo ma thang phiya khe. Are saha sanwi rok chung mamsa mamsa tanglai jano chalai jao. Abodi rok o chanai bo bang phi jaya khe, aini bwsa rok bo Mizoram thang kam tangma se ta opho sok phai phuru maya hi. Borok sasu huk khlai phi jao. Abo khe no chalai no ma tongha ma chamo rok le. Khe, ration card le ma bre ja? Ration card le khawnwi mano. Khawnwi ma. Card ni doro 30 kg mai o, hwnkhe mangna free maimo 30 kg mai phi jao. Khe bo lockdown jora le rega rok le ma de ma tang? Rega ma tamo kok maya kho hi. Khawa pa maya kho? Maya kho, 3 mas thak yang thaha maya se. Tang pai ye 3 mas kaha. Khe bo thak rega thak ni ya, skang maya mo. Bo nang para o rega rok ma tang khe rang kho puisa ne skang rok ma tang phimo khe bekhe phinai sakari tang toni no pho baki bak bak la phiha. Abo kaya no khe bo bro ham amo bro khasuk mo no khe bo phul phori pai phiha. Ordek ordek ma. Akhe khe phiha. Neta rok no de? Neta rok no kun bo tang rinai rok no laha. Akhe khe phi jao rega ma tangmo khe bo. Bo para khe ma para? Khodongse para hiya bo khe. Nini mung khe hate? Bostirung. Achai bo nuk le spo tang rimi klai? Aphi ha rok tang jam song jaha chune tang tong bo no arong nong jaha ko chung burchuk bura tong jamo. Bo nong jaha chune. Sorkar ching nang nuk rok maya kho de tak pho? Maya kho mai jayan bo no ar khe ma tong jami bo ting la pho bing thi no ar no sasu tuk tak khe khe ri jama nong jaha bo are chung la la. Bata rok le mai de mai? Bata pho akoi mai phuk mai maya phuk maya nong jaha bata pho chung le. Khe bo lockdown ni jora le bekhe bekhe tang chapai phi tong hala, tau tau koi ma bai khuk ya, ma thang ya. Je thing mai thing khe bekhe chapai phi tong hala nang le. Ano tong jaha tuk tau beng sasu ri jama rok no cha jaha nang jaha no tong jaha chune. Para ni brok khang ye chari mi? Akoi para ni brok le khang no ma chari o, wai wai ni bo khang chung pho tano sasu le tok tak ma tanglai phi jao, ar kheno ma chalai jaha chune. Ro para ni hukra rok le, para ni neta rok le nang no, nok rok tang riat ma rok saya de? Akoi saya long ya, samo no maya khe ma khe jamai ni brok pho. Nok rok rini pho chung ya de brang? Chong o, chong ya long ya, chong pho no koi maya kho khe. Rega rok le ma de ma tang? Rega pho ma tang le ma tang o, aro pho chwng ba tak ba ma tang phi ja si ya rega pho. Khe saksu ma tang ha, bo bondo rok ma de ma tang ha? Ma tang ya, ma tang ya. Khe tau nini khokchimo rok le tek mak ma tong sak na ri ching. Koi khokchimo no nong jaha chung le aro bo chung tong jamo no bare nong jaha khe chung tret mano tang chanai bo mai jaya. Khe rega rok bo ma tang jaya khe. Chwng le nungjaha. Je beng bo tang ding thepa rijak khe se tangmani hai khe tuk tak bo nai bo tangmaya khe chwng le nung laijaha. Nok borok le khorok sukha? Chwng ma saktham tongjao. Aphi state keha chwng kenwi. Mung tma hinka mung ha tei nini? Pholeti. Pholeti para khe? Khodongsoi para. Khodongsoi. Bui hai twi kaham ma nwnglainani, gati kaham wngnani, supply mannani, aborok borokni imang. Phiyaba o twi bo haino twi kaham manthok rinani, sep khai rinani bagwi sanlaikha haphangni thani. Chwng borok Khodongsoi para, Khodongsoi parani twi osubida khe bodi khe bo longani noksungni twi hamya, twi nungya takpho twi rwbu, bo twi pho jebo watwi tongsa twi tongo, khe bo watwi thok kheno bo twi kwrwi. Khe bazarni twi kaham de, hamya de, gari bai sapta waiha, kuno somoi dui sapta waiha, abodi khe bo mo se twi o bo bodi khe chwng ma tongo. Panisagar Bidhan Sabha ni MLA Binoy Bhushan Das lockdown wng tong jorao amchaini kamini lukurok tamo jwngjal kwlai tongkha, abo suda waisa phano thang naiyani bagwi kha dulaijak amchaini kwbangma lukurok. তারা নাই কোনো 5 কেজি এরকম পাইছে, থোড়া মুড়া পাইছে, কিন্তু আর এই কেন্দ্রের, এই বিধানসভা কেন্দ্রের যে এখন যেন বর্তমান বিধায়ক, হ্যাঁ। উনি কি এই লকডাউন চলাকালীন আপনাদেরকে কোনো সাহায্যের হাত বাড়িয়েছেন? এটা তো আমি দেখছি না। এটা আমরা এমএলএ পানিসাগর কেন্দ্র 48 কেন্দ্রর মধ্যে এটা এমএলএ বিনয় ভূষণ দাসও একবার লকডাউন থাকে আসছে না এটা। তে নতুন সরকার কিছু আপনারারে মানে ইয়ে করছে না, না? না, না, একবারও এটা নয়। আচ্ছা, দাদা, আপনার নামটা আবার কোন তো? ললটন প্রিয় শঙ্খল। Sangkhol, namaskar. Khe nwng sorkarno tei kma kok cha inchu nini dukho kosto no twiye sa sa khnari gadi nwngno patnai pai tongo. Are mi de mungha pho ang le dabi da pho kheja kwrwija. Aini msuno sisa saijo jorao khejaye phide phunukmai phunukmaiya. Ra anai ma de operation khe anai ma de. Ano abo sa sa ani saijo saijao. De bara le ani mungha bo saiya, ha pho saiya, nuk pho saiya. Bono se ang poriskar khe, khe pai janaya, ang theme khe pai ha. Abo saini santi. Nangni MLA le oro phai de phai, waiha suk de phai ha? Ang le bo MLA bo siya, ang le jater se, ang le CPM ni bruk se, ang le ma buju maya. Ang bai ang no keha bo janai nai bo kwrwi. Ta pho ang le CPM se, kok bai sanai. Arang bai ya ang le jang pho ang le thang singya. Je purbe tongma se ang le bini bara la ni sibo sijaya, ang no keha bo jana badi nai bo kwrwi. Tini ar khe sorkar baje phai bo ang no sanai kwrwi, kurnai kwrwi. Keha ang le maya ang le Rega rok le ma de ma tang? Hai? Rega rok le ma de ma tang? Rega rok le ma tang jao, ari pho. Saksuk ma tang. Ta ole rega hinwi ma nang le ma le ma tang ya, je be nuk ni rega abo baki aro abo rok se nung jaha. Emne lama ni ba panda pho ma tang ya, mai pho ma tang ya, je pho nung rega ma le abo lang nang singo. Te bara le ang mai jaya. Asa ja. Yang phatar haste rogo samung tang phainai takhuk bukhuk song home quarantine rogo tongwi ma tong phano borokno chanani nwngnani haphangni phaisingtwi mungsa mairok maikharok thangwi rijakya. Abagwi nukhungni joto lukurokno nok bisingo habwi ma tongma bai chanani nwngnani jwngjal wngmarokno bo sai khna rikha Kok Tripura no. Acha nang para bro? Khudungsai. Khudungsai. Nang phataro samung tangmo bwtwi jaga thang samung tanglaini? Bangalore. Bangalore. Nung le? Bangalore o. Bangalore bekhen ma samung thang tanglaini? Restaurant o. Restaurant o. Khe tao nang phaima khe mpho phai? Phaima 22 tarik o phai ono. Ma bai phai, train bai de? Train bai. Shramik train bai? Special Shramik train bai. Khe quarantine nang, home quarantine 14 days kaha de nang? 14 days. Khe nangni swab rok test de khe ha? Swab test khe o Dharmanagar sok phai phuo. Dharmanagar sok phai phuo. Khe government chio nangni chamung numung home quarantine tongmon jora o nang je government chio nang maithai rok abo nang no government ching ri de ri ha? Government phai nang no chik de chik phai home quarantine tongmon yak go nangni bingtai biaram ba certificate nang no clean chit certificate ri de ri ha borok? Mahamaya khune. Khe nung mas chainchu government thingo bo nang tau, bo nang bo home quarantine tongpaimani yakgo pho nangno clean chit riya khe nwng ma sanchu government no sa sakhnari khe. Hwnkhe ang government no samchumale bo ang home quarantine tongpaiye aini report rok phano ang naimchuo. Aini nok rok phano safety wngnai hwnkhe chini param rok pan rok phano safety wngnai aini report no sa ang khnamchuo, ang government no abo kchamchuo. Hwnkhe ang home quarantine tong phaima rok pho ang ha phano nangkukma maya ba. Hwnkhe aro rok pho sasu nangkukma rok mai khe ani ang samchuo. Khruksukha nang paranchio phataro thang samung tangnai rok? Ang bai pal phainai rok khruksuk kau se. Abo khruksuk rokni pa swab test de khe pai ha? Borok le khe ya, aini sak khe, hwnkhe aini sak khe pai ya, yago check phaimo doctor dei kheno khe aborok phaisa saphaio. Hwnkhe nao le dolo phaimo ba. Nini positive khe positive, nini negative khe negative, ang bai nini report ma se nainai hinwi saphaio. Hwnkhe abo aini report le bekhang ha siya. 14 days ka khe 15 days ma khe 14 days tongya, 15 days o khe chwng bai phukya. Khe nini mung ma hino? Bonderam. Khe nini mung khe? Rojita. Tripura hasteni North Hangkor, Panisagar Bidhan Sabha achokthaini bisingo kwlainai Damsora RD block ni Uttom Joy Para tei Nil Bhushan Para. Rajakhor Ogli bai jotoni se hachal o Damsora RD block. Aboni bisingo phano hachal kuk Uttom Joy Para bai Nil Bhushan Para. Haphangni sakhlaijak sep saprokni phataro joto Tiprasa tongwi tongnai takhuk bukhuk song. Lama hamya, phirang manthokya, tei kaham manthokya, sak hamni sep sap kaham khe manya, rwngni sep sap bo haino cherairok kaham khe ma poriya, aboni silchamungni logi logi a kami bo haino nok sankha kheno amchaini leader rokno, neta rokno ordek rang ma rimani, regani samungrokni suda ordek rang ma rimani, obo hai juda juda silchamung lukurokni. Phiya haphangni phaisingtwi chanani, nwngnani, samung, twi, phirang, lama, sakhamrok khobwi nok, nok hukni sep saprokbo haino sanlaikha amchaini lukurok. Hambai, tabuk chwng sok phaikha chini khoroksa chakra o parani chini chuchu. Bo wngkha oro bini mondir nok tongo, bo oro mondir pusinai, bo mondiro phai pusio, bo bini mondir kaijak tongo. Phiya ba Tiprasani chini mwtai pusinai rokni obosta, borokni obosta norok nugwi tongkha. Bini nogo mai se kwrwi tabuk. Bini nogo mai kwrwi, mai chanani mai kwrwi. O lockdown jora to belai no jonjal. Jonjalni bisingo tabuk bini mai chanani se kwrwi, haphangni bisingtwi tabuk bono borokno sep sap bo rijak ya. Tini bo Panisagar Bidhan Sabha ni bisingo khopjago, obo Damsora RD block ni bisingo Uttom Joy Parani khoroksa chini chakra yang mwtai pusinai. Bo bai chwng phai malai phaikha, bini kok rokno chwng khnanai. Achu, nini mung ma? Kesoram. Kesoram. Khe nwng bosik suk kahala bo mwtai pusemo, nwng mwtai bo mondir nuk tangye? 40 bosor kane. 40 bosor. 40 bosor o nini pal tak bo slaiya khune? 40 bosor, 40 bosor bo mwtai pusikha, bini mondir bo tongo, phiya ba dormo samung tang phano bo mwtai khoroksa mwtai pusinai hai phano bini kwpal tabuk bo swlaijak ya kho. Phiya ba chwng nugo chini wanjwi rok je mwtai pusinai rok khe borok khai nok bai khok bai mal mata bai borokni nok rok bebak borokno swlaijak. Phiya ba chini Tiprasa je jaga phano thang thong chwng mwtai pusinai rok wngkha mai se ma chaya. Chini Tiprasa mwtai pusinai rok tabuk mai se ma chaya wngwi tongo. Oni bagwi belai dormo samung tangwi bo borok Isorno borok, borokni borok puja rok khai bo borok khum tum bogwi borok satrai somwi khumwi bo tini obosta, bini obosta nugwi bo ang belai wana kha tai bwkha bo baio. Oboni bagwi nwng sorkar no ma chainchu, bo nini kok ma sanchu. Hakhe sa khe ang le bo mondir ni panda rok pho samuha mai khe ang bo khoros khe maya. Mane mondir nuno tang rini wngtho? Mondir pho tang ri nai khe sisa le Baido jontro pho nango. Baido jontro nango. Nang. Tao to government ta phai ha he. BJP sorkar achu ha. Khe BJP sorkar no nung bodek cha inchu? Ko sanchu no no ma yan si. Nung spos pono sahala skang bon skango. Kaya no pho sajaya. Mane nini no mondir no tang ri ning tho. Khe nung nok rok le nini sorkar bai nung nok rok le ri de ri ha? Aka abo nok rok le mai nai mung rok le tong ba abo. Ri de ri ha, tong jora ri de ri ha? Ri ha de sorkar bai. Bata de mai achui nung le? Mai ha, abo mai mo no to o khe mai ya bon long phi tong rami. Ta o khe chung pho cha nai na le kroi bo ye dai phi mai ya de hi. Nang no sa phik na rim song ha. Khe nung sorkar no le mak chainchu sadi he bo camera khok nai ye sadi. Ake arno saha ke sorkar pho bo batani regani bu maya khe khe uchune buchuk bura tang chame ba, saijo pho mai chum hna ko chung ba. Lockdown jora mairung mai kharao le mai de mai nang? Abo le maio. Mai jaha ne? Abo le maio. Mairung mai kha mai ha te khokchui morok tung tung nang ni? Abo le kroi le. Achu tung tung nang khokchui mo te mondir tang re nai achu chu de? Mondir pho tang re nai koi. Khokchui mon kau le bura buchuk ba chung le ar nung to ha msa le tongo. Msa bo jan jani joto jan pocha wng thang jan ba. Ang ba ye cha thai pho nang pi mo. Nang pi jao. Sudu achu ye bo mondri sro pho se mai bo bohok nang pi o. Bo jan na. Dong thamo ba? Purthimbi manang se bondo kha. Bo bondo jora le bekhe bekhe chapai pi tong ha nang le? Hakhe nang no ano cha ma tong ja. Maktei pho sa sa na ma tongo. Abong lai tong na. Achoi ni mung ma phi? Ayang khe Sariti o. Achun khe? Kesoram. Kesoram Reang. Para khe? Utonji. Utonji para. Hambai. Damsora RD block ni bisingo khopjaknai Uttomjoi para o chwng thangwi malaikha. Kwrwi ni slai phano kwrwi, chukya ni slai phano chukya takhuk khoroksa Joymoni Reang no. Mal mata rok tong tongmani nok rok ni slai phano hamya nogo tongwi tongmani. Haphangni phasingtwi khungsa swk phano nok tangwi rinani tei chanani sep khai rinani bagwi sankha Kok Tripura ni bisingtwi. Hambai, tabuk chwng sok phaikha belai uanama singsa mangpli phai chwng chini baithang, chini mokol baithang bai nuk phaikha. Tiprasani kupal tai hamliya. Tiprasani kupal bophuru swlaijakno chwng saimanliya. Phiyaba chwng je jagano thango chini Tiprasani birman rokno chini bwskango mukthang chwng phai nuk phaio. Naidi norok o mangpli nuk kha iko naidi. O borok mnusu tongmani nok de omo. Omo borok mnusu omo hai phano tongya. Omo posu, posu rokno phoso omo hai nok rok tangwi tongya. Phiyaba posu rokno le chwng kaham khe nok, wak nok rok tangwi borok no tongya. Phiya posu nok ni taibo taibo hamliya o mangpli nai naidi. Bini lai thalai nini 25 year chwng nukha haphang, nini kwchak, kwchak, kosom kuphur chwng nukha, phiyaba chini Tiprasani kupal hamjak swlaiya. Tiprasani je vote riwi je result manma iko norok nukha. Oro se tongwi tongo. Takhuk khoroksani nok chini o parani chakra, Uttonjoi para kamini chakrani nok chwng phai nuk phaikha. O nok kwchik, o nok kwbaio phai se tongo. Bini naidi, bini obostha. Government rok, government ni facility bebak tongo, nok tangnani, Indira Awas Yojana, tai onek ADC haphang ni bo onek nok rok tangnani, nini hamkrai, hamkrai ni bagwi nok tangnani tongo, phiyaba bini nok nai naidi tabuk pho. Omo hai nok ani jibono omo hai nok nuk phaiya kho, tabuk no phai nuk phaio. Ani life o omo hai nok nuk phaiya kho naidi. Lockdown ni jora chwng ma chaya ma nungya. Ma chaya ma nungya ni jora o chwng phai, ani cameraman no kisa phai, jang tesa phai singkari. Iko lockdown ni jora o chwng phai nuk phaikha je ma chaya ma nungya ni jora se tabuk jonjal phai nuk phaikha. Oro nok nai naidi obo. Abo Tiprasani nok chini rajnoitik unnoyoner phosol hinjakma iko naidi. Chwng rajnoitik thwngo, kwchak, kuphur, kosom jotono thwngo, phiyaba chini Tiprasani nok chwng bo bahai ma tong, norok nai naidi. Aboni bagwi chwng Chini kwpal bophuru chwng swlaijakno obo saya, chwng mangphlini bisingtwi norokno phunuknai omo wngkha Panisagar Bidhan Sabha kendroni bisingo khopjak Damsora RD block ni Uttomjoi para. Uttomjoi. Hambai, tabuk chwng nok nuk phaikha, norok iko bo wngkha. Nini mung ma achu? Joymuni. Joymuni. Bo nini nuk de? Khe bo nung bosik suk kala boding khe ma tongmo? Bo nuk bai nuk chi o boding khe bosik suk kala nung ma tongmo ro? 20 rok ka. 20 bosor? 20 bosoro nuno keha sorkar ni borok nuno nuk phaiya kho de? Ira kana de ha, tma de ha. Na, rinai, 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 aswk se. Rinai, rinai hin sao ne? Rinai le sao. Mak ma hin sa phai sagali neta rok phai khe nuno. Oh, nok mainai, nwng mainai. Election thau te, te thau te, je nin thing. Obo election sa khe na, rinai, rinai, mainai. Maya bumung situ. Pai pai ulo khe. Chari me ba, ara khainai tok tain chari jansi. Tokla dwrwk tain chaphu khe mainai nwng. Kaiha maya phan nwng mainai. Paiha. Chapai khe paiha. Boding khe swkang swkang pho cham de nini akhe. Pre. Nok rinai hingye. Rang rok pho de la ha. Rang le la ya. Bo sa suru le ma chari yo. Limo se. Oh, nok. Bo kwrwi bai. Lagu longmo bai. Nok rinai hingke akhe nok de manjano. Hingke 10 20 ta ponchai rok le emne thanai ba. Hingke aro rok paikhano tma khaio. Neta rok no? Neta rok, neta ya pa sila no ma khaio. Mane tauni sorkar tan neta no de na o cham neta je no. Sakang pho, tangni pho, ar se. Ek soman se. Bura bata rok le mai mai? Maio. Bwsa khe mai tong? 1000 maio ta. 1000 maio. Khe nung bo khe nuk chi wng tongmo bo nini nuk bai bui bo 20 bosor ka thang khe tao o bortoman ro nangni Panisagar ni MLA nini Binoy Bhushan Das. Bole phai nini nuk rok waiha sude nuk ha, sa sa ha. Obo lang sibo siniya phaio phaiya. Tao pho ro phaiya khone MLA. Khe kono khang biskango bo nini nuk rok naiphai khe nule. Tao nuno bo chini camera ding pa nuno jang na hingdi. Jang nung kha. Tripura manang joto su nuno naipai tongo. Nung sorkar no bo nuk twiye ma sanchuk. Sagadi nini nuk no twiye nung maithai sokthai nini khokchwima rok no nung sorkar no sa khnari gadi. Obono sanaina ang ba maya hinwi. Mane nuk maya, nung nuk maya nai nangmi. Nung nuk nangmi nini. Sorkar no tek mak mak kok chai chu chini kok Tripura ni dingo. Ale nok khungha mai khe kok kwrwi. Nok khungha mai khe kok kwrwi. Cha nung le emne le mati yang. APL de na BPL nung? Ale APL se. APL. Khongnwi ma. Khe nung bo lockdown jora o mairung mai khale sorkar hoite free mairung mai khale mai de bai? Maio. Mai ha ne? Maio, mai ha. Khe khakchang ha achu, nini mung mang khamu? Joymuni. Apan bung khe Purno Kumar. Joymuni, takhuk Joymuni Reang ni nok. Bini nok bo tongmani nok. Norokno chini mangpili ni bisingtwi phunukkha. Oni bagwi tabuk je government phano wngthong, kwchak kuphur kosom je phano wngthong, borok dakti dakti no lockdown ni jora ma chaya ma nungya thwi tongmani jora, Tiprasa thwi tongmani jora se chwng phai nuk phaikha obo hai nok kichik nok kubai rok. Belai uanama swngcha bwkha khamo omo hai nok rokno nukkhai phiya ba chini Tiprasa thwngkrwng bodol rok omo hai mangpili nugwi borok bo uansukna nangnai, chwng norokno teibo omo hai mangpili phunuknai belai. Sara bo sino sa phai thang. Sorkar jing omo hari ya de nang. Mano sa bo thama ya be khe mani. Tau achui le rok ya bo sik suk khala. Bung pho bal le bal harong pho do bisi ta war khe ja tongmani lo re me ya kis ti ong tongmo khe 2 mas 3 mas ti ong ne ha. Ya the rok yan de. Bo se samsi. Sing sami. Sing sami. Doctor de phone ha. Nuk mono wa bono, nuk mono. Ado pha gari bai na nuk mono pho khe mkha ni chichi pho ko ya. Mkha o nosto wngmi hiye chichi ko ya. Bo silam sa hala. Bini de, bini 60, 65 chole. Nini le? Aini de. Borsi. Tre borsa khe 80. Borsa khe 80. Bura bata, burchuk bata mai na phani. Mai ha mai na. Mai pho nang mai mui sung chakma bari khokchuyo ne, nang bo bacha maya. Bacha maya. Abo bai no mairung sa lari ye chalai ja. Mairung bo twi pho ma khori yo, abo ne bo pho sa sa ma hori yo. Are no. Chwng twi cha na khe duha cha cha chalai pe. Mamu asung. Kochomoni. Kochomoni. Bo khe Potirung. Abo no mairung. Bwsa rok le khoksuka. Aini bwsa joma o ta o lata kupham bwrwi khungnwi tongo. Eborok bo akoi chuya bai kaya wnglai ba ang no gona khe maya. Ang sana bo dus khe ya. Kam khe chajaknai chwngba. Uju kam khemo bai se borok bo klok ya tong khe. Ma khe mani ang no. Ang sana pha haya pha samaya, chaya pha samaya, borok se kalai je ba. Bo ang se khe ti ma to mairung se. Jaga khistwi nung pho de jaga khistwi. Jaga khistwi no ang pho kunu rokom te te latha bai. Khim chusana hinkhe o berai choi choi ye khe latha bai khe thang ye. Arpho do phini thamni le ya khe sukmaya phaisa jobori kosto. Abdi khe wngo na ang. Nang kha puisa kwrwi bo nang sorkar no mane nang maya kola ta ya bole. Nani hospital ro thangwi kaham khe card kwrwi de nani. Abo card no Sasthya Bima Yojana card rok kwrwi de. Abo no kokoi ha khe amo no ma ha siya. Abo ta nai no nang nai babu ang le siya bai ni ang tong ba. Hambai. Khaphangni takhuk tai bukhuk song tabuk chwng sok phaikha Uttom Joy Para. Uttom Joy Para o COVID-19 lockdown ni jora o Tiprasa jonjala kwlaijak, biyalo kwlaijak borok rok bo bahai cha, bo bahai tong chwng obono cherna phaio. Aboni bagwi phaidi tabuk chwng phai sok phaio o para o chwng nukha je khoroksa chini hanok bwrwi Sobita. Sobita. Sobita Riyang bo bini mokol nukya wngwi thangkha, prai haphangni bisingtwi bo mokol bini sak hamnaijakna bagwi sep sap manya mani bagwi. Omo hai Tiprasa lukurok bebak jagao no chwng kesep, chwng haphangni bisingtwi chwngni manthai sokthairokno manya wngwi, chwng sorkarno sawi bo chini samung nangya. Phiyaba chwng lukurokni kokrokno chwng twisai phunugo, tabuk chwng bo tabuk bo chwng bini buma bupha bai chwng salai naikha je bini batarok phano man phano obo borokno kaham khai rijak ya hin sao. Tema nini mung ma? Sobita. Sobita. Nini bosi msa? 15. 15 bosor. Nwng pode porenchu? Porenchu ne? Khe bo kwisa phano nukya wngtha de nwng? Mring mrang khe nuk de nwng? Nukya ne? Khe bata le msa mai ri de riya nono? Bata msa mai ri riya. Msa khe ri tiya ta o? Saisa. Saisa. Sob somoi maya ne? Bo bai chwng koklam salaikha, bo bini mokol nukyani bagwi chwng phaikha bo COVID-19 ni jorao borok no borok BPL family hai phano borokni je manthai sokthai rok tabuk phano manya kho. Belai uanama singsa chwng Tiprasa rok COVID-19 ni jorao chwng bwswk jwnjal khlai tong norokno oboni bagwi phunukna phaio. Norok chwng bai baksa kwrwngwi tongdi, belai belai hambai norok nai tongdi. Haphangni luku adongrokni thani wai kwbangma haphangni manthai sep saprokno, nok hukrokno, kubuni juda juda manthairokno sanjak phano, wai kwbangma sanjak phano rijakya haphangni phasingtwi jai khaiya amchaini netarok, jai khaiya amchaini luku adong hwnjaknairok, leader hwnjaknairok, silchamung amchaini joto chakra takhuk tei bukhuk songni. Acha, achu nini mung ma? Nosoido. Nosoido Riyang. Para khe? Uttom Joy. Uttom Joy. Khe nwng bura bata rok le mai mai? Maio. Maio ne? Khe te samung bo to lockdown. Corona virus simo khna khna le koi. Joto no khnao ne? Khnao. Corona virus bai purthimbi manang se ta o thangmaya, je thing thangmaya, hingmaya khe sorkar bai ain kha temo. Aboni sero nang bekhe tang chapai tong hala, bekhe chapai tong, abono sa sak nari gali. Moide moide taklai bosini rega wainwi. Bo ain bagan khemo terracing tang ri o. Aboni kuai chara mainai himo pho manya kho. Bo May mas, June, July boro menai himo brekhe wngno. Regani samung le saksuk ma tang hana na? Regani samung joma o 300 wngba 2 lakh ni rang samung ma tangmo. Para nango. Khe nang le bwsa rang mai phala khe? Chwng le je rujim khaima mang se maio tma bono alada khe bo manya tangya. Rujim khaima? Ba, chwng khnamo oro rega rok pho baulai se nang, abo je samung tang rinai ha bai se baulai ma abo kok bai de? Baulai de la. Nang rang jemon saisa mai thang khe sak 500 akhe de. Akhe abole percent hin ma rio. Percent hin ma rio ne, neta rokno ne. Abo je para o neta wng tongnai rokno akhe ma rio ar de. Khe tao sorkar bai khe bo lockdown jora nang card le kma, APL de BPL? Khaunwi ma. Khaunwi ma, Antodoi. Khe bo lockdown ni jora o msa msa mairung mai hala? Mairung dopha mai ha 20 kg, dopha mai ha 4 kg. 4 kg. 4 kg, 20 kg. Bo mairung mai kha khuye nang te te riyamo rok de tong? Chamung numung tek mak mari ha government bai. Roni sorkar nani Panisagar ni MLA Binoy Bhushan Das waiha su election paimoni phaiye nangno muha su de nangni maithai sokthai bo bung je kau rinang ma bo nangno ri de ri ha? Ri ya kho de. Tong jora pho ri ya kho. Mang bo ri ya ni. Siyale. Mabre khe wng tongha tongha. Film de klai no. Do. Khe tao nang biskango to tao kau no kau bo to tao corona virus chole tongha. Lockdown ni msero pho tao khe phainai ADC ni election hiye tao tung phlapai tongha kha. Khe abo khe nung le uchi tao nangno je nangni maithai sokthai bo ri ya khe abono twiye nung uchi vote riphinai de nung le kma hing chung tong? Nini maithai bo ri ya khe nung vote riphinai de? Okay. Ma rinai ko vote le. Ni mung kma hingkha ma chu? Nosoido Reang. Ni mung kma? Aini da, aini mung da, Lotiram. Para khe? Utomjoi. Utomjoi. Nini bo nung APL de, BPL de na Antodoi? Nini ration card? Kaum chang na. Nathong ba. APL de? APL. Ya, BPL. BPL si. Sorkar chingo nangno mairung rok de riya ha? BPL. Free khe mai ma mairung rok de riya ha? Mai pai jaha lo, mai pai ha. Khe ta o bo COVID-19 ni jora o bekhe nang chalai phi tong? Ta bo bai na re no. Bo lockdown nung mon jora o bekhe chapai tong hala? Akhe. No sa sak mari gadi. Akhe sama sama kame kasa khe jao. Bo rok bai, bo de bai, bo de bai na no. Je chari ye, chung pho chalai ja no tong jaha. Ang bai ye, aini le bura beton bo kwrwi, buchuk beton bo kwrwi. Bura bata tak pho maya. Maya. Are khe se, aini su, ondo no ang palau ye, tong jami. Nangni MLA Binoy Bhushan Das no le nang sa sa, nung bata rok maya khong mo rok. Ko abo no ke, ke abo je, jesta khenai kwrwi, o CPM amol thi se maya wng tong ba ang ne. Ang bai bo notun sorkar o le keha bo ang no jesta khenai kwrwi. Arang bai ya je mani wajao, chajao, sorkar saijo rijak khe abo bai no chajaye tongjao. Nok rok le mai de mai ha sorkar? Mai jaha bo nukhung le mai jaha. Pori mi abo le? Abo sorkari phija ba. Twi sorkar? Akung, ani bo sorkar ni ano sijaya ba. Ang no bo keha bo sajanai kwrwi ja ba. Je bini yaphai rijak khe lajaha manjaha. Ang khakchang ha. Bura bata mo. Acha, mama nini mung ma? Biranjoi. Para le broni? Uttomjoi. Uttomjoi para. Ro para thai nuk sukha? Ro de? 139 gor. 139 ka? Sara bru de, chini bru? Sara bru. Oh. Khe ro para ni khokchwi moro khe, ro chung khao je rega ni rang maya. Khe te bo lockdown jora ma chaya ma nung ya. Khe nini twi kwrwi. Khe lama tongpho lama hamya. Hamya. Current tongpho current hamya. Bo barsa jora khe bo nukbar torni jora khe current pho kwrwi. Abo dima rok twiye nuk ma sanchu nini para ni khokchwi moro abono lockdown ni jora o ta o nung samai khe hamnai. Khe bo lockdown man pho mairung ration card ma chwng maimo khe bo lockdown bisi chok se waiha chok se maibo 20 kg apple rok khe. Hwnkhe apple rok pho gorib se. Naidi poribar pho are khe pho thangnai maio. Nok khonghani se kap kaham o 10 jona rok kao. Mairung maimo khe aro bwsaha se kholchuk maio. Abo dikhe osubida wngo na. Hwnkhe bodi wngwi mano chwng khe sa khatungmo khe BPL rok jora de kherek jano himo ma. Tre jaga pho berai pho nai maio. Je bo APL wngnai rok le sara matang se, gorib so se. BPL wngnai rok khe sasu tok ta sorkar ni siyom twi se ma cha ma borok ni haba tongo. Khe gorib wngnai rok se APL, BPL songkha maya. Khe aboni khoye twi ho pho nai lai maio, chini le abo gorib rok ni twi pojonto se. Yang ration card rok bondok rwjak twtwi tong. Khorokbwswkno haphangni phasingtwi free mairangrok rijakha hinwi swngjakmani. Kachari kami panchai bai Uttamjoy kami panchaini ration dealer Bijoy Kumar Reangno bo saka, amchaini joto nukhungrokno BPL, APL, Antyodaya haphangni sakhlaijaktwi khaiwi mairang maikharok rijagwi tongo hwnwi. Acha, bo buktwi gausabani bo dealer? Kachari gausaba. Kachari gausaba. Kachari gausaba. Kekso total msa card holder ka? Card holder 638 poribar. APL khrup sukha? APL motam mut khe 274. BPL? BPL 305. Antyodaya? Antyodaya 59. Acha, bo lockdown ni jora o government chingo je facility riyama. Government chingo je riyamo mairung maikha, abo freely. Msa jora nang service rihala, bono msa bekhe nang kaham khe msa msa family no riha, bo sa sa. Tawan jora o 3 mas free mariha. 3 mas free marmo khe, AAY khe bo mata puila khe bo paila ma khe ma khe o 35 kg. Ta yago khe bo 3 mas khe bo pa bono mata 5 kg, matha pisu 5 kg khe bo mangna mario. Ang akhe chwng khnamo din khe Damsora area block o, Damsora RD block ni bisingo je joto ration dealer tongnai rok. Ada khe bo free of cost government bai riya mono ada khe phami rang kho puisa rok bai. Abole nini bo dealer boro nung bodima rok le bodima case tong tong. Abo din ma rok le boro ain thile je ang sorkar mai mon jora le dail phung thu, chini phung thu, mairang phung thu, kurung ha jaga pho sel khe mai mo kwrwi. Hingkhe borok jonogon se lan se kas kaya. Abo de khong tong borok khe. Bosik su ka nung dealership cholo mo? 2016. 2016 chi. Khe tok o nini thingo bodi ma case rok de tong je APL, BPL card ba Antyodaya card rok banja rok khui samo bodi ma case rok tong tong nini. Abo de ma kang ha first kwrwi ain thile matang se tongo. Jemon fingerprint wngya ma. Abo din ma rok no khe manual khe mari morok tongo na. Abo din ma rok khe ain thingo abo banja matmi keha pho ain thile khui sanai pho kwrwi, riphainai pho kwrwi. Bo chini gausaba, Uttamjoy gausaba bai Kachari gausaba bo keni man singo le. Khe nini mung ma ta? Bijoy Kumar Reang. Bijoy Kumar Reang, para khe? Para khe Uttamjoy para. Khakchang. Yang Damsora RD block ni no Nilbhusan para ni lukurok bo haino amchaini leader tei amchaini neta rokno juda juda kese kereng khaimani kok silchamung rwkha Kok Tripura ni thani. Nai naidi borok tamo sakha chini koktwma thumnai Romen Debbarma no. Hambai, Kok Tripura nai tongnai khaphangni takhuk tei bukhuk chwng tabuk chwng sok phaikha. Omo wngkha Damsora RD block ni bisingo khopjak Nilbhusan para. O para ni tini ani yang achukjak tini khoroksa Halam community ni bisingo khopjak Chorwi bosongni khoroksa adong Nilbhusan kamini, bo bai chwng koklam salainai. O parani jonjal rok borok bo sao sai khnari oro belai lockdown ni tabuk COVID-19 all over India ya, all over world manang. Abo tabuk lockdown ni jora chwng borok bo bahai tong, bo bahai cha chwng o koklam salainai. Acha, dada, apnar namta ki? Banchanjay Tripura. Banchanjay? Tripura. Tripura. তে এখানে চড়ুই কমিউনিটি, এখানে কয় পরিবার আছে এই? 47। 47 পরিবার। তে আপনারা এখন লকডাউন চলাকালীন কিভাবে আপনারা জীবনযাপন করছেন, একটু আমাদেরকে বিস্তারিতভাবে বলুন। মোটামুটি বর্তমানে আমরা যা মানে সাহায্য, যারা 2 টাকা করে পাই কোঅপারেটিভ চাউল, এই অনুযায়ী মানে 35 কেজি পাইলে 70 কেজি পাই আর কি, 35 কেজি ফ্রি। এই সে মোটে মানে পাই, কিন্তু পরিবার আমরা কষ্টমষ্ট করে চলছি আর কি বর্তমানে। যারা পায় না, এইগুলা তো কষ্ট ভোগে থাকে বর্তমানে। সবাই কিন্তু পায় না, কয়েকজনে মনে হয় অতুক পরিবার মাহা। বর্তমানে চার পরিবার বর্তমানে চাউল পাওয়া গেছে, বাদ বাকি তো পাই না। এই সমস্ত আমরার এই নীলবসন পাড়াতে আমরার অসুবিধাতে বর্তমানে আছে আমরা। আর কি কি অসুবিধা আছে? কোনো অসুবিধা নেই, এইটাই খাওয়া দাওয়ার কারণে কাম দামও কোনো কিছু কৃষক করা যায় না লকডাউন কারণে, এইটাই আমরার সমস্যা একটা। আমি বলতে চাই যে এখানে পানিসাগর বিধানসভা কেন্দ্রে বর্তমান আপনাদের যে বিধায়ক শ্রী বিনয় ভূষণ দাস, এখানে কি লকডাউন চলাকালীন কি আপনাদের সাথে দেখাশোনা করছে? না, করছে না, একবারও দেখাশোনা করছে না, কোনো কথা কয় নাই, আইজ পর্যন্ত তার মুখ দেখা নাই, খোঁজ খবর নাই। তো উনি ভোটের আগে আপনাদেরকে যে প্রতিশ্রুতি দিয়েছে, এগুলি কি পালন করা হয়েছে? হয়েছে না, এখনো কিন্তু মুখ দেখানি হয় না। কি কি আপনাদের এই এলাকায় কি কি উন্নয়ন করা হয়েছে বর্তমান এখন নতুন সরকারের আমলে? নতুন সরকারের আমলে সাপ্লাই একটা, আর 2 নম্বর সলিং, আর এইটাও পুরা হয়েছে না, টুকটাকে মানে এলাকা কাজ। আর যারা চেরা সুপারিতে আমার নাম সন্দ্রজয় চড়াই। এই নীলভূষণ পাড়াতে আমি YCA young চড়াই অ্যাসোসিয়েশনের প্রেসিডেন্ট। এই লকডাউনের সম্বন্ধে আমরা এখানে মিজোরাম থাকি আইসে লোক অতিথি হিসাবে, এখানে তারার ভাই বন্ধু আছে, আত্মীয় আছে, এরা আয়া আটকা রইছে। সরকার থাকি কিছু সাহায্য পায় না। আমরার বিজেপি সরকার তরফ থাকি 5 কেজি, 5 কেজি করে চাউল দেওয়া হয়েছে। আজকে বর্তমানে প্রায় 3 মাস খাসাই গেছে আমরার লকডাউনটা, এখনো কিচ্ছু সাহায্য পাই না। তে আমরা YCA এর তরফ থেকে আমরা চাঁদা কালেকশন করে ঘরে ঘরে 1 কেজি, আধা কেজি চাউল, টাকা এইভাবে আমরা চালাই চালাই এখন পর্যন্ত গেছি। এরপরে রেগার সম্বন্ধে গত বছর 1 বছর পুরা একবার কাম করছি আমি আমার নিজের জব কার্ডে, কাজের সুবিধা পাইছি না। কাজ তো অনেক রকমের দুঃখে হইতে পারে, ওই সুপারি বাগানের হোক, ফিশারির হোক, রাস্তার হোক, তা অনেকজনে বাছাই করে করে দোকানি হয় এই জব কার্ডের গুলি। আর যারা বুড়া বুড়ি আছে তারারে দিয়া কাজ না করে আধা বাকি করে বেশি দেওয়া হয়। যারা সঠিক কাজ করতো হেরার উপরে জব কার্ডের দোকানি হয় না বেশিরভাগ। গত বছর আমার 100 দিন পুরাটা গেছে, কোনো পাইছি না। আর এই বছর নতুন বছর থাকি একবার double job card ঢুকাই আমি কাজ করিয়া আমার নিজের পাইছি। আমরার উদ্দেশ্য হইল আমরার গ্রামে যে কোনোখানে সারা গরিব কাজ, ফিশারি হইছে, সঠিক ফিশারি হইতো, যারা বেনিফিশিয়ারি আছে job card holder, গিয়া কাজ করতো, তার পুরা ওই জব কার্ডের টাকাটা ড্র করে নিলে সবাই ভালো। আর যারা ঘর পাওয়া গেছে, ডবল ডবল ঘর অনেকজনে পাইছে, যারা পাইছে না ঘর একবারও পাইছে না, এরকম আছে। ত্রিপুরা নাগরিক এখানে তারার মা বাবার জন্ম থাকি আছে ত্রিপুরার এখানে, তবে এরা কোনো পায় না। আমরার এখানে প্রবলেম হইছে এখন নেতা দুর্বলতা, বাছাবাছি বেশি চলে। এটার লাগি এখন সামনের দিকে আমরা কেমনে কিতা করমু, কেমনে চলমু, এটা এখন আমরা কিচ্ছু কইতাম পারি না, বলা যায় না আর কি। এতটুকুই। আপনার নামটা কি দাদা? সন্দ্রজয় চড়াই। আপনার নামটা কি? আমার নাম লাল সলমন ত্রিপুরা। লাল সলমন ত্রিপুরা। হ্যাঁ। আচ্ছা, এখানে আপনাদের গ্রামের সমস্যা কি কি আছে? আমরার গ্রামের সমস্যা আমরার ছিল, এখন বর্তমানে আমরা লকডাউনে আমরার খাওয়া দাওয়া আমরা কাজ করতে পারি না। আমরা গরিবদের জন্য তো আমরা খাওয়া দাওয়া লাগে, আমরার এখন অনেক কষ্ট আরে। তে এখন আমরা তো গরিবেরা তো আমরা কাজকর্ম তো আমরা পাই না। তে খাওয়া দাওয়া তো আমরা এখন বর্তমানে তো কিছু পাওয়া যায় না। তে আমরা এখন বর্তমানে আমরা এই রেগা কাজও তো এখন তো অনেক দেরি হয়েছে। ওই আজকে আমরা আরম্ভ করছি, আমরা ওই এই সামনে আমরা কাজ আরম্ভ করছি। ধরো প্রায় আমরা 30-35 জনে আমরা কাজ করছি। ওইটা ওই আজকে। রেগার কাজ কয়দিনের জন্য এখানে করা হয়েছে? ও, এখানে এখন বর্তমানে আমরা রেগা কাজ তো চলছে, 6 দিন, 6 দিন লাগে। হ্যাঁ। কাজ, মানে অর্ডার করা আছে আর কি। আমরা শুনছি রেগার কাজ এটা এখানের যে গ্রুপ লিডার আছে তাদের সঙ্গে অর্ধেক অর্ধেক করে কমিশন দিতে লাগে, এটা ঠিক নি? হ্যাঁ, স্যার, এখানে তো ঠিক আছে, অনেকজন কাছে এটা এরকম ভাবে করে, যারা যে কমিশন কোয়া যায়, এখান থেকে মানে 50% নেই আর কি, হ্যাঁ। 50% করে এরকম নেই। পার্টি তো এখন তো অনেক পার্টি আছে এখানে, তিন চারটা পার্টি আছে আমরা এখানে। তে এখন বর্তমানে তো আমরা বিজেপি থেকে কাজ চলে আর এটা এখন বর্তমানে। তে আপনারা গ্রামের যে রাস্তার অবস্থা কি? রাস্তা আমরা শুনছি যে এখানে রাস্তা অনেক pitch soling tolling করা হয়েছে না, এটা কিতা মানে অনেক টাকা এখানে নয়ছয় করা হয়েছে, এটা কতটুকু জানেন আপনি? এই কাজটা যখন আরম্ভ হয়েছে, মানে যে সময় যে আরম্ভ হয়েছে, এই সময় তো আমি বাড়িতে আছি, মানে এখানে তো আমি দেখছি না আরে। হ্যাঁ। তে আমি ওই সিপিএম মেম্বার, আগের সিপিএম মেম্বার, এখানে লিলি কয়া, হ্যাঁ। লিলি ত্রিপুরা। হ্যাঁ। হে বলছেন, দোকানে আমাকে দেখিয়া বলছেন, তোমরা বিজেপি নেতা এরা তো এখানে আমরা সরকার দিছে কাজ, সলিং লাগিয়া। এখানে তো অনেক চুরি হয়েছে গাড়ি দিয়া, গাড়ি গাড়ি দিয়া তারা নিয়ে যায়। কত টাকার ইট চুরি হয়েছে? কত হাজার ইট চুরি? এখানে আনুমানিক তারা বলছেন ধরো 2, 2.5, 3000 এরকম কইছে। ও, হ, এরকম। মানে লেগা কাজটা সম্পূর্ণ হইতাছে না। ও, হ, হ। তে কইছেন এইরকম তো তোমরা বিজেপি নেতা এরা এরকম যদি কাজ করলে তো আমরা গ্রামেরা তো আমরা উন্নতি হইতো না। এইসব কেনে করে এইসব? না, আমরা তো এই চুরি না, আমরা ইঞ্জিনিয়ার বাবু কাছে আমরা খুঁজে, ইঞ্জিনিয়ার ইঞ্জিনিয়ার কে? এখানে আইও কে? আইও ইঞ্জিনিয়ার কি হ্যাঁ? ও, চিরঞ্জিত, চিরঞ্জিত সিং। তার এখান থেকে বলে খুঁজে নিছে। সিপিএম মেম্বার লিলিয়ে ত্রিপুরায় হে কইছে আরে আমার কাছে। এরকম এরকম তো কাজ, তো তোমার নেতা এরা তো কাজ চলে, বিজেপি নেতা এরা তো এইসব ইট চুরি করা তো তারা নেই বলছেন আর। লকডাউন চলাকালীন এখন কি কি কাজকর্ম করে আপনারা জীবনযাপন করছেন? এখন তো সব দিকে বন্ধ, এখন সব জায়গাত সরকারি নির্দেশ জারি করা হয়েছে, সব জায়গাত বন্ধ। তো আপনারা কিভাবে জীবনযাপন কাটাচ্ছেন? এখন জীবনযাপন মানে এখন তো খাওয়া দাওয়ার লাগি তো আমরা কষ্ট, পুরা কষ্ট, পাওয়া যায় না। ধরো না আমরা তিন বেলা জায়গাত আমরা দুই বেলা, এরকম মানে আমরা খাইয়া দাইয়া আমরা কাটাই। আর আমরা রেশন কার্ডে যে সময় আমরা সরকারে ফ্রি, যে জায়গাত 15 কেজি পাই, 30 কেজি করে দেয়, এটা অনেকজনে অপেক্ষা করে যে সময় রেশন কার্ডে আমরা পাওয়া যায় না, তে আমরা টুকটাক আমরা জঙ্গলে গিয়া মানে অনেক খাওয়া দাওয়া লাগে আমরা দেখে আরে, ওইটুকুই আরে। আচ্ছা, সরকারকে কি নির্দেশ করতে চান আপনারা? সুবিধা কি অনুরোধ করতে চান আপনারা আপনাদের অসুবিধার জন্য? হ, সরকার থেকে আমরা অনুরোধ চাই, আমরা খাওয়া দাওয়া লাগিয়া, আমরা গরিবদের জন্য, সামনের দিকে আমরা কি খাওয়া দাওয়া লাগে আমরা আর গ্রামের আমরা ফেসিলিটি কিভাবে আমরা গরিবদের আমরা পাওয়া, আমরা মানে আমরা ফেসিলিটি পাইয়া আমরা খাওয়া দাওয়া করতাম, আমরা চলতাম, এইসব আমরা মানে ডিমান্ড করতে চাই আর কি। Kanchanpur tei Damchhorani simi chwngno koktwma thumwi rohornai Romen Debbarma tei bini logerokni rohorjak koktwma Kok Tripura.